Tikalitsa kuna? Tizithamangira kulamwe. Tabwera tata basi. Moti tikonze chikachipindi tikakonza. Dziri ndikonze chipindi ngati ndikonza nawo. Ine ndo amadzi pacha. Ngotenga ni madrinks wewe. Ndimonde kan dala ya Pane naye limuve lafuna nyama. Mone dala wenu wake hapa. Eya. Hedi. Dala hiyo. Malume. Zabu no mwino. Kawawa mwene. Sure. Uzikuteka mwene. Kazuteka luka hiyo. Bobo. So hard. Maimba tu. Kodi kuimba kucha ndio tuonane anthu yankhulane. Kodi nkulu chobulatola naye. Mtaye na mwene mtaye na. Tala ujenda kubona naye. Msayambe sema mtaye na mwene ucha. Pa kuteli baje kunduza kuti asendrama zanga tala kupasira wewe ndiri. Aida dimejesa. Koma se. Nakubonyera kena kake pafoni waka time. Zateka. Okay. Tuwagoza kwambiri. Machanga muka patano. So bano apapa tukwizane deal uno so bano, right? Akusapanga so zachibwena zechi. Ni muzoga ndi plug. Okay. Izi za serious na tunena naye. Parombo ndikuona ngati thubiri nde la kungana. Ndikuona kuti thubiri la yakamoto. Ndetso pano osamandibwetsera kamodzi mabwesa mwina atatu mafana. Kuzibwetsa atatu mwina 4 madzibwetsa. Chifukwa pano ndapeza sonkolo na ucha ndantaya. Ndapeza ndawi na ndaya kumabweretsa staff ya bwino konka. Usingine nyaro kombini. Moto. Ndikuona kuti za one zisizigwira yaye. Afune ngana zikawa ngawo. Kuzibwetsa atatu. Chifukwa enda kupangira tu kena kake kuti uone kuti utani. Sizoma ndinamiza zicha. Komanso dzisa za katundu abwino. Ase machanga muka. Ufuna kafirisa mwina. Tubi ndikuna kuti tubi manopenda siribo. Mphavu zikukaza. Mphavu ndeze zabwera kufunza kungana ndio ufuna zabwera ana atatu. Follow. Ndoti azitega. Kumatu isuso mala bulo atu kapita kunja kumakauza anthu uli ndikutani nyanyane. Mwana bano bandofa ndo masamala nawo so. Kodi mukanga lisimo ndidziwa ene bana. Mwera nawo so kumwera so. Naseke ndaziza. Abasi apa banga mbiri yona. Okay, ndeti oyamba abwera ngangasino kabwera tuone. Chifanta layo ngasi timiyese katundu akeyo. Ndio ndo abuna bwino ndeza abuna bwino. Ine kungondoza sio na stone. Pamwe munduza mafana ndikoza kwa hala. Tabanga zimezo zo. Mawa so ntrapa bo. Obwerese tuone kuti tipanga banje. Tumenyeka ka preliminary kena kake. Nzabuno mwino. Okay. Fana ndiponya. Mundizi wasini majeba. Ndemawa. Uzandibezeka mamawa usandibwetsere mafanziwo. Uzandibezeka mamawa titsaona kuti tipanga banje tizamenye plan. Ndiyakhulana mafana nake ndiponya ndi stones. Mangote nthawi Jesu nangoliza ndiponya chituzi. Awasonkhana yake yomwe yonse. Ndi mapisa danger kwambiri. Ndana kuti no ndazi ntchito. Muziwa. Tapa skuluso kapena tapa skuluso? Mafana Kale. Okay. Mafana umwe ama hostel. Abanga na wene sisi kukawa maswiri so. Ndanga muga. Kukawa maswiri so. Aziteka. Uja bo. Ndiza shu. Ndiba sipsi game yake ndemwe. Baba basi tavaya. Maswiri kakalitsa pano ndalanda bwana yewe so mbajama tsamba so kanisa zina zake. Basi tiyankhulana bobo. Nikufika down. Ndio tiyankhulana no. Bobo. Shuwa malume. Man. Tukuone nosamba ngotamika hapa kuti fe yayi timatipeza katundu abwino. Tararara. Banja. Mwene hapa. Ndana. Basi friend wenu wake. So jana kumana ndiye ndo hapa kada basi pasa nyingine nayo. Man sisi mapanga tima business ya jana. Okay. Sorry ndifana udenda ulitsa za bobo. Bobo. Nango kutengera niti sina ngama nthawi zino kama zati aife opemphera aife chani ndengati pali zonjezera muzonjezera drink abo sharp amen wasizoteka nice komano amen pezera ni deni amen kani nkanyamata pezera ni deni pezera nyumba Mesa ndi nyumba ka? Fana samoge mwe ujago basi maziwa zochitika basi. Ndikakhale bena pake kwabwino kwape. Sisi maenda yoncho. Musamuka nose? Yeah. Bwadrosa ndi ndani. Ndani kuti ndipezere ni nyumba. Sina kuti ndipezere ni nyumba. Ndipezere ni nyumba. Ndio ali sasa samuka pake pake. Amen. Nyumba muri wezera? Nokani ngakumpesesa ukani. Mfusake ndizifusana nyonje. Udundo mende bende ngoti thandize ndipeza nyumba basi. Tifuna kwabwino. Ndikakhale kuno kwake basi. Zinazo tidzaka mbabe koma papa chachikulu ndichofunikira ndipezere ni nyumba basi. Nyumba itobezeka kujani mashara kufupi ndikwa mati ngozo kunjaja ngozo na kuma nice tena pomwe ni makhala pa neba palibe pano basi panalo anthu
ndiyotulukidwa deni mulibe munthu no ndilivaiti kayionedwa koma ndifana ndimvesese kuti okay chabwino kumvetsetsa ndikumene komano tikambe kaitaona ka deniyo ipezeke ndeti zimfanano zomwe zofuna kumvetsetsazo tikaloweka imwe zafika welalisa kusamuka kodi amwene mfuna zikhala kutchire muone ngati ya nyumba yakukhuzani wambirira munthu amene udzakhala nyumba umene ndisinthe nyumbayo amwene tikakhale bena wake ndifusa kuti mukusamuka nonse mukusamuka wekha koma tikusamuka iweyo kusamuka okay ya bobo titakwai time ndeni tipite mweyo kama zikuti ndene kubwira zonse amene achabwino komana nkhani ikulu tipezera nyumbayo zinazo natine utileta tikakakamba tikakaona nyumbayo ndi tizizafunsana no mafunso chofunikira kwambiri nditendere wanga ndikhapa nyumbapo zalowaso untendere zomwe ndikufusa amwe mundisokoneza mundisokaniza mula tamasuka ayi basi ufuna nyumba kodi munthu ndoti simanena kusintha nyumba ngati timo ngati wafuna kuti tikasinthe tikakhale pa nyumba imene tikasinthe basi yakhale sinanga kumati ndipezereni nyumba kenako tikusamuka sindi sure kuti ukusamuka ndikuyankhula m'malo mwanga mwa ineyo ngati head of family okay bobo deni limbo mfana ke ndoti difference also have amene nyumba yakeyo ndikhoza ngomuza kuti papezeka munthu oti alowe tanakula naye ni siti tiva tikachoka pano koma nakufusani nthawi jayo kuti tukhalisa koma ngati zili za denizo nde kuti tikhoza kuvaya kayo koko kuno tichita kubweraso nthawi nayo izozo chifukwa ndizofunikira deni sikusunda hayi koma what if kwapita munthu wina wake ife tili kuno walipira sizofunika kuti mabwera pamalo kungomwa drink mozi sizimatheka olo edo atha kudandaula kwa teni timwe wili utatu kena kuti pita tikaona sikusunda nyumba okay landlord simuna namba yako mkhoza ngomuyimbira Usauver okay mwina mukamwa zipiri zitatu mumasuka kuti makuti ase pana soda wenda kana sala tandigerera dziko limene lipendera dziko lapansi ndi lathu zikoma lenda bo ata kuyang'ana nyumba tu alimwena kwati nyumba nyumba hizo akuyang'ana deni nde amandipempha kuti ngati ngathandize kupeza deni azin kokhala yokhala ndani iwo mesali ndikale mina makhala kuna kono nde ngati simukuziwa kuti ndikhoza kupeza kuti ndikukamba nkhani za ini yake kwina nkhaniyo ngati mbali nayo sokweziwa ine ndingokuza kuti atakuyang'ana nyumba yoti azikhalamo ndine ndimvochokera kwa iyeyo akamaza ndizoleza khali ndizapanga acting ngati sindikuziwa umaziwa anthu ambiri amene amakonda kulangiza za mabanja anza makhala kuti kwawo ligwedegwede ndokuzata se nde akuti khangati zathapo ndi amatabu anthu ochuluka nzewu pa zinthu za nzewu ndicho ndimaziwa ndimakudabwa neto mukamafosa nzelo kwa anthu ena amaona ngati kuti ndiyakuthandizani mavuto ako aliyese amaziwa yekha mavuto ake mangofuna kuwalemekeza kumva ma ideas osiyana-siyana wanthu osiyana-siyana aliyese amakhala experience omwe nayo iweyo ndiyo mwali nayo iyeyo ndizosiyana ndisangapange ma practical solution kumakuza pa zomwe iye wapanga sizingagwira zitha kugwira munthu umapanga evaluate kuti wamva zinthu zokwa anthu angati ndio maona kuti kodi madamu awo khalidwe awo silangati una madamu andamphulupulu kwambiri ine fan of us what's time ndikukuzani koma ndata kuyang'ana deni then nawo zakuti komwe tinachoka pafupi ndi Nkhosa kuti malo I think alipo bende ndikangoachekera iwe ndo kuwathandiza usaka zimenezo
Soma mulamu wanga wandifusa kuti ndithandize ndisanthandize. Unakasiya. Chifanya? Asake. Mwana ndiye kulowelera zinthu zaini yakezo. Munthu wafusa chithandizo timthandize. Iwe sokulowera zinthu zaini yake. Yeah. Ndikulowelera kuti ndinakhala kuti ndifuna kuti abwererane anthu. Ndiwe kumeko ndikulowelera. Koma munthu ati ndithandize kuyang'ana nyumba. Okunthandizira kuti anthu wasakambirani. Si kwina kusezo ndikhoza kwina. Iwe unakasiya unakuzoti nawe susukuziwa. Drink water and mind your business. Mind your business ukuthi waziyambisa wekha kuti uwapezera nyumba. Koma basi tiye. Kena kumene umachoka hayi ndimakuchezera nawo kuti anthu muchira kugwirizana kuti musakirane nyumba. Mulamu. Hayi mukuzwana munaso zanu nzimuzi. Msambe basi yatankani. Musisakirana nyumba chonchi. Kena kuti imva. Kachina somdasake njani kasoma sakira somkazi kaya. Imva. Mzako akakupempha. Mthandize. Ndawuthandizana zinthu zake zimezo. Hayi muthandizana mavuto. Awoni mavuto amene muthandizana. Hayi ndithi. Imva. Akaza ukwaziwe. Ukwaziwe? Ndikuziwa. Oho. Ndoda wavuta? Akangozozo kuti wewe wathandiza upeza nyumba. Ndada. Ife timakonda anthu amene ata. Hayi. Ndangwani uzaona ikhanda omwe. Akangoziwa akangozola uthandiza zimezo. Nando nene nimatengeka nawo akazawa iwo wathi. Ndosana samaenda nawo, sanamba abwera kunawo. Ngende nawo ugulu. Ndo saenda kugule? Ndizimezozo ndekuti afuna akapomi nyamata. Ndosokonisa. Amesa anazibuta okhana kasiya athani nazo. Kama stanga kama love is blind ujo mama kubera kugwira mukili. Amina jana ngozindikira kwela. Uzithaniza nosaka nyumba yoje. Kuli park sanje se. Sina bangi mafuna ndofuza rufuna je jana. Pama bandenjara mene lili mu any gun can kill it. Koza uje jili yoso na. Holo. Nyamaga ruso utakujenda. Iya ke kalonde taja ochuluka. Mwenda. Nanga mwina ndimene ndita anything is fine. All right. Takuja jili just saying. Neba. Mtebe. Menda mbira kodi usere mosa ndi anga mwene. Aseto ndisini makumvana. Simu Bwanji. yo. Muchokera kuti. Wachoka kuti mbalo wako jomwe. Wapita kuti amene. Sindikuziwa. Masazika anthu ake. Muchokera kuti ku. Eso kundiyenda pa. Muchokera kuti. Nali kwa shadow. Bwanji. Iva jana bwera last week. Sina kuza uri? Bwanji. Ngani ya mwala ijai. Ndana bwera last week ndipanza wina wake. Ndipo joka napeza ri wammenyalo. Umenye donda? Shadow yo. Muto tubadiso boti. Kani yake? Sindudziwa chimene nayambana. Koma akupita kunyamuka pakathu pa. Napeza ri wammenya. Ndeni nakamona. Shadow kummenya bounce ayo kapena? Shadow ngamenye munthu. Bounce ayo. Ukutana baba se. Okay. Mupanga jana. Basi tukampiru tu. Basi nakufuna kuti ndikunga papa ka mazwa garden. Nde yako ijayo mana zoti mpiru wanga ukazongoyamba kupsha papa kuti wayamba kudengula muno bwino uzabwera nondu kumaza pempha tiyambana ungondiona ro apa masamba sana ungondiyang'ana apa masamba sana usandichimwisi tiyambe kulati zanzo sakulasa usandichimwisi ndukuza tondo ava rasende uje suna sunge chako china chake yote ngoja na wawezi ndiri mwesterero ndikusala wajakusala kuje ndikusala se kutoka papa awe ndatopa ndikumangoyenda mmakomo ndofuna ndikanapeza mpingo wanga amwe koma mesa umati umasala estate then the last week imeje estate mesa ni masiku atatu ndekuti ndikusala ndi mphwaje wa estate kuti akhale kwa awiri kuti zikhale ngati kuti ina isene njala tu aya ndendele kuti muzemba mwina ya komisi yobwa yokwanira ya ndakuzake kuti ndi ndongosolo kuti ndipeze mpingo wanena yanga yoenda indaija ndikuona ngati ndimene zinthu zake zikuyendera pano pa transport akwera ndi anthu sakumapereka sobuno bwino yaya ndi ndifuna ndipeze mpingo zikhala malo amodzi moyenda mmwemo ndikuona ndikunazo kuti zolowa zikumachepa
Mpingo upeza bwana. Mulungu andiyendera. Ndi mmene zavutira zinthu mutu anthu akumagulitsa tu zinthu. Hayi. Anthu akumagulitsa zinthu ndetu. Ndase chakudya palibe. Ndije niru ya kunene. Chabo ndati palibe bwanji. Ningomwa mazi ukitchen kwako. Pitani pitani kamwe. Mtebe mavuta bwana. Mwene tonde kukhala ndi neba uyu. Hayi usauka ndithu. Neba. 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 Kumveka kugogoda tu. Usangomuona bwanji ndemu. Magogode kake uneba. Bwanji. Pakundi pako ndi akuveka opsha kwambiri. Akuveka opsha? Tapita ni mukaone. Paja pakomba pano tu mabounce ati anja nde umakafikira yai nyaki. Yakaone si nyumba mwana. Bounce. Ndimponde. Iya se ndamva ndikubwera. Yes, mister. Indeed. Muli bwanji? Tumuloka ino. Tuli bwino. Zongo kwambi. Zikomo. Tiaope? Nenda chati mankhwana pa phone. Kani ya chalichi. Okay. Ndidi ndikhale pansava. Timaova rumaziwa anthu amangobwera bwera. Usauver. Chabwino. Ndithu. Tanena nitu nkhawa zanu. Pata tinakambirana nkhani yokusa chalichi. Pa phone ndeba timango yankhulana. Ndeba janthu amafuna kuti popanga business za pa phone zokhazo sizimatheka amafa kumukumani. Malenga ndi kunja. Ine mmene mukuonekera chinyamata ndino abusa. Ayi. Pingo ndwanu. Wankolo. Wankolo wanu? Ndiye wali kuti. Basi maziwabe masiku zaka zapano pasi. Anthu akamamba za mechalichiza kumakhala kuti mwake sanakonzeke muna saugwira chiro kumene akudalira zili zomwezo. Wankolo wanu asiya mpingo. Asiya mpingo. Akugulisa mpingo iwo akayamba ntchito. Iwo akayamba ntchito kumpoto zakuna. Kupemphera nkhondo abale anthu sangakuti. Kupemphera nkhondo. Sangakuti. Nde mpingo mwati uli mbali patipati? Mpingo uli kuluzu. Patipati? Tikafika pa stage pachi. Pali someni wakhota kumanja kwanuko. Mupeza manda. Ndiye mungosetsereka pang'ono muona bedona kuti uli mphepete mwase. Paseri pa mandapo kuseri kukuchera kwake. Mandake kuti siaja amapanga kusuza nyawu. Amene acha. Paseri pake. Ndiye akuyamba pa bwanji. Mpingo unaona kuti 9 million. Mpingo chatu ndinaona tu. Suna table bwino. Chifukwa cha tanena niso chifukwa ndinakudulani. Kanante maana kuti utikuyamba 9 million. Chifukwa kuti china kili chose mwina kunja kuja muthu akona ngandosa atha mwana kankala muja mnalo wamo ngati. Itanena ni pali chani ndi chani. Mpingo unamangidwa design ya chikale kale yabwino bwino unaona kuti tikamba kuguwa kumene kumakhala azisogolera. Zakale zimalimba ndi. Kumene kuchako kuli china chose bwino bwino. Monga lija. Guwa lomangidwa unaona kuti munthu sangabwere nkuba. Wani imene chocho. Odi munthu sangabwere kutani ni kuba. Komanso muna poche poti inuyo sukuti kuti mwanga appraise team. Muna mwake kaya muna mamona mwina apota azibusa amasiku ana. Tuliso malo sumbali naye. Kula appraise team? Aliko. Appraise team tuli nawo. Akwaya. Tadikirani mu appraise team mulasika naso asaizi? Kwambiri. Abusa. Osada zimayi to osada. Abusa. Ndejina. Ndejina. Ngoma zake zomwezi zoambiza pa motos. Zoamba. Nanga si kupangira magesi ndaza magesi amazima. Ndesengaike masola kuti mina mwake muzipangira za badi. Ndentengo mwango panga zonsezo. Zonse basi. Ndi asikana mu president zonse. Zonse. Asikana president. Matoilet iso. Mtengo ndaumva koma ineyo ndikuona ngati kuti mukana ndiyo chosera kaye pang'ono. Chifukwa choti pamalo paja matoilet muli nawo ngati? Alipo. Angati? Awiri. Nanga mwaona? Kulitu ukolo azimayi azilongo. Uku ndi azibale. Aliko. Awiri amene. Awiri. Yambusa nde mukakonza atu nanga si nanga ukamagulisa munthu chinthu chimakhala kuti china. Ndiona ndikuti muchosere mtengo. Chifukwa Akhristu iyadikirani. Pakuyeneka pakhale toilet ya abusa. Kodi Akhristu Nkhosa yanga indipezerere chimbuzi. Indi mveraso.
ayi singakumvere koma notu apopo chimene kanapanga muziwa inu munakabwera kai mupaone ya malo orumene mwakambira mudapaziwa sikumachuka so ndiza ofiriso mene kuti malo ndikwaziwa tu malo pamene pali chali chifiri sandikirapo abusa bakhala zimoya tadikira lapo chabuno tisapite pala okay ine pene pachapo khoma limodzi tuliso lambale yako kuicha plasters munamaliza akupangidwa atu panopa simenti tinagula kale chabe kunena kuti amene amaplasta ayo ndamene akhangalona kuti analijera chani anangotenga ndalama kumano abwera amaliza manager asivutwe ene tikamapanga business yo bali manager yadipanga tachoserani ya toilet yo kuti ndikuyenda nimangepo toilet ya abusa nkhani ya plasta yo solo niyo mutati musamalizise ndipanga komanso nkhani nayo limbana ndi afiti chifukwa ndikabwerako ndiye kuti ndizilimbana so ndi afiti kumene kuti mundichosereso mtengo muonebe kuti mundipasebe mtengo pa bwino ndithu apopo afita kama kuzunguzana nanga simu liso asika nawo cheni ndikuti muzokhala kuti ukamenya ndi afitio bali na muzithanda asika pingo zikhabe kuti kutano kupita pasogolo mabe apopo njira yachidule ino magaza kuti mukwana sandama zingati ine mwana ngati kuti munena zoti muna mumpingo moyo mulisinga ngaso amene angamanditelezere kunkhani ngati ya afitio ndi apa mungonena zonse kuti ino tangopungula ni mtengo kuti ino chabuno mungonena ino kuna kuti ine ndikwanisa mwaku nanga simu kuzoka kalona kuti nkozi chacho kai kunchito ndedu ndamene yosemenenga ingafunikira okay tisachedwe ineyo ndisakisake ndrama yo polumikizana sipo mpacha pompacha ndikapanga ziwiri zitatu zangazo kuti makobiri wapezeka ndikuyankhulani okay chabu ndetu koma musadandaule niyo so musikaganizira nkhani yochosera mtengoyo ndikuti napopo basi chabu nabusa mwende bwino musale bwino ambuya koneni ziko kwambiri ziko mimi sandibera mimi chali ichi Patricia. What is it? Patricia. Esa se, zabwino. Zabwino tasa. Nyado adiru. Ife takonzeka kale madamu yawo ijatu ngati yule akozeka akala kumambalo makonzekeredwe acho ata ndugu zindamanya muko na popo I think tingodera to muzi yato edwe popo yeah okay sir kama tumatenga nthawi konzeka mavanga kaikonza the Holy Spirit. Mavanga konza the Holy Spirit. For the kama sinto zake inewet nazona ndingopita mwachoncho zimu anga ukukana nimeona ngati oti okay ngozonzanga ngozo ali ninkazi ine ndi ninkazi anthu tikwena tizichezerana sizimayenda choncho akazawa anzana sanzanga okay and palibepo chinthu chimene chili common pa ife amene aja iwo ndini kodi munthu uyambe ucheza naye zimangochitika kuti mwambo mesa makakhala pamodzi kana ine namwene amene ujayo of course sitingacheze of course ndovuta ali chacha ndene ndiziyeza naye eni mzimu wanga ndio kukanisa so maziwa kuti kuvuta kwa munthu kucha munthu amavuta kufika limit naye kuti ukamamsekerera pena pake mafunika yosona weso kumuonesa kuti neso ndi mwakuti amene aja ineyo ndikuti mzimu wanga ukano nkhati Holy Spirit sinandiyankhule bwinobwino komano mzimu the anointing is too much in me tieni body feliz kakhala tukumwamuwa kumeko msati mwachoncho koma mzimu kakandiyankhula tieni yetini taimbiri apo kuti tonyamuka kuti ni mabwera ine nakuza ndizonoti kukakhala ulendo chonje kusanga ndipatse kuphuma yani muzandipasa 2 days kuti ndikonzekere 2 days kukamwati koma mesa muti kubwera so munthu wina kaya ndani muti kaya akaza wanzanu kaya kumene kandikonzekere mentale ndekha kazi wa abati akati mmene kabe ndikonzekere mwina umeko ndizikamuyang'ana mukati noti mamuyang'ana momweruza ndendifana ndikonzekere kuti even ine ndizipange prepare ndekha 2 days before
2 days before tena khauti tupita anthu awiri nakatani nakanyamuka ibasi ya ntezi zipita simisa kai pamoto ndikubwera Ndewa phone hii tukaipa ndikubwera. Nayo wala before. Tena. Oh, mamalizano? Akaenda maliza ti. Ndi kaisho wa. Nitaro kusinthaso maganizo ine ni magona nyumba. Ifane kaisho wa malizano. Khalani bangini. Tanyamoka date. Tege. Inde. Zabu ino? Zabu bol. Zugenda? Inde. Ndokuneka bo. Nangona ule. Ndoda ukhala kwambia sana. Sika mwambie. Ndokuneka bo. Ndeni kamayana kaka. Yose boy. Sema makhonda sokunizeka kale. Hey. Une konjala bwana. Njala kunja kundu kanjala. Sobunaje tu. Nangabale. Ndipo inthawe pasika ngoja nsima basi. Restaurant uchi. Kwani? Ndaona kulibeko tu. Yo wazobanya tulipa. Ndaona kupita huko. Nenda nakhapo pama kudikirira wona ngani nangu khala kufanya. Mesa nazo zoti kube kwanthu lero iwe uthawuthuli anthene yose. Koma pepa ndili nthaire. Koma tent lowe. Sitingalo. Zinamba zili kapo zimezo. Tent lowe. Ejo kulibisa ntima ndijani. Mesa kutoka so mwayi wathu. Tade ndipe sport yathu kujose tipite nkatimu. Kwa mndu paka mulitse. Bongo konda machide. Mbona sport meja tu amasuka ko sitinga amasuka eru nkatimu. Tokumasuka inu meuze mwati bya siba nkono bokha basi. Akubanya ndogwena Madrid. Madrid nanga ndamvaja. Ndagwire so wa. Koma zo nkatizo ne. Zo nkatizo ne. Zo nkadai. Mawopa kwambiri. Mbona saka jedwa kuuzwa bwa. Inu akajedwa. Tade nu sport kuja inu kuzani. Kuli bwanji mafuna muzivura. Urikaje chibisi afikisa kuzani. Sijoncho. Ndine 25. Demendina. Samaire. Kundi wasafa funded yo. Urikaje chibisi. Ndipo jo makano kwa njingo panda hemiri. Wabaya so panda. Koma bwanji weyo? Koma napita kutali ngadi sio vile utalili. Ndiye. Ndakanda pompa wasali bali yovalia hemiri. Tika kumana konko. Tike? Tika kumana. Tende mosiana? Ndi dusanduku ya madulira iwe uyenda ya stage. Koma ndi famozi di? Amozi. One people. Sizo ndiveke ngati za wana navutisi. Kwelani chanu chine ndidusa uko. Tike? Koma nabwera dine kuno? Nabwera iweyo 100% so ndipo ndangwaona pa enda todi ndikhale pasipo ndikudikirira. Koma kati sitingalo tabaya mwe ndizipita. Nabwera ndati ndizipitano kwaje chapo. So avute inu chips message je nthawe mwe ndinapita pa ojini. Tari. Akwera ndizipita. Kwela omozi. Tari. Nice. Nah.